akong partner na ataron sa Kahumayan. Kahumayan ba ni? Kahumayan ko lang, Danao City. Busing na ko'y pangutana. Kailang Marlon Rubio? Marlon Rubio. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. O, taga Derera. Parang may naamoy ako hindi maganda. Damoy mga kwanda, boss. Mga sorted. Mga sorted. Bola lang yan. Mga sorted for packing. Wala. Kung giagday tagkaon, subawang na blibaran, grasya gud na. A blessing from the Lord. Busing okay ra iso ng plastic. So karon ato ning punan. Tayo na yung puso okay ra. So naman. Wow. So shout out kay Jimar Baton. Ikaw sing. Sam Terminop. Shout out dahil Sam Terminop. Shout out tanan. So adto na ko busing. Salamat kayo busing ha. Salamat kayo. Happy Pista, Kahumayan, Danao City. Bigyan naman. Ay, yes.